مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من حصة طاكسي المربوح، دائما من ولاية عنابة الجميلة جدا. راح نشوفوا شكون الحد معنا راح يكون. يلا بسم الله. راحوا، مرحبا، تفضلوا. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بكم في طاكسي المربوح. ميرسي. نوصلوكم gratuitement، تلعبوا معنا في طاكسي، تقدروا تربحوا jusqu'à 20000 دينار. Ah, c'est très bien, ça marche. Allez, super. Donc مرحبا بكم مرة ثانية. Merci beaucoup. J'espère que تعرفوا l'émission، شفتوها déjà ولا non؟ Jamais. D'accord، ما شاء الله. Voilà. Allez, parti. Donc نبداو على بركة الله بالسؤال الأول. Première question. من اخترع الفستان الأسود الإيكوني؟ La petite robe noire. Le créateur ديالها. عندنا trois propositions. C'est. Ouais, vas-y. Ah, direct, عندك une réponse directe, sans Je proposition. pense que c'est Dior, mais. كاين trois propositions. عندنا Yves Saint Laurent, Christian Dior ou Coco Chanel. Moi, c'est Christian Dior, je pense. Ouais. J'ai un doute avec Yves Saint Laurent, non, mais c'est Dior. Non, c'est Dior. C'est Dior, c'est Dior. انا خير Dior. Elle a été créée في 1920 en 1920 par Yves Saint Laurent ou Christian Dior ou Coco Chanel. Non, parce que moi, Allez. je crois que c'était la petite robe noire. La Allez, réponse, allez. c'est Chanel, allez, on part sur Chanel. Coco Chanel. Ouais. آخر كلمة. Ok. Et malheureusement le doute ديالك ما كانش صحيح لأنه la réponse c'est Coco Chanel. Bravo، 2000 دينار، بداية موفقة ما شاء الله. D'ailleurs même وقيلا كاين un parfum, la petite Oui, en robe fait, noire. comme Ouais, c'est c'était ça. la petite robe noire. Parce du que parfum, l'histoire تاع la robe et elle est du coup, iconique. Ouais, Voilà. c'est ça. نروحوا لسؤال ثاني اللي عليه 2000 دينار aussi. ما شاء الله بداية موفقة، الكرسة الغالية كامل في عنابة. السؤال ثاني يقول: جندي وسياسي جزائري ولد في 7 ديسمبر 1922 في منطقة عزابة du côté de سكيكدا، توفي في نفس المنطقة aussi في 14 افريل 1998. كان عضو في حركة الانتصار للحرية الديمقراطية وساهم في التحضير لثورة أول نوفمبر 1954، والتحق بصفوفها في نفس السنة يعني 1954. وأيضا بعد مؤتمر الصومام اللي كان قبل أصبح عضو بالولاية الثانية. من هو؟ كاين 3 propositions: ديدوش مراد، زيغود يوسف ولا علي منجلي. Ali Menjli, je pense. علي منجلي. Oui. علاش؟ Parce que les autres, ils étaient décédés bien avant, hein, les deux autres. D'accord. C'est ça. هذا هو ال raisonnement ديالكم. Donc علي منجلي. Oui, Dernier mot. oui. Et c'est la bonne réponse, bravo. ما شاء الله، الجواب صحيح. 2000 دينار إضافية، 4000 دينار jusqu'à maintenant. Ça commence bien. ما شاء الله. ونروحوا لسؤال ثالث. السؤال الثالث يقول: من هم الأنبياء الذين بنوا الكعبة؟ من هم الأنبياء الذين بنوا الكعبة؟ En tout cas إذا ما عندكمش فكرة تقدروا تستعملوا طرق المساعدة، عندكم les jokers تقدروا تتصلوا. Il y en a plusieurs. عطيوني deux. شكون؟ إبراهيم. إبراهيم وإسماعيل. هاي عطيوني deux. Allez, on part sur Ibrahim Ismaël. إبراهيم وإسماعيل. Ouais. Dernier mot. Oui, allez. 4000 دينار. سؤال هذا عليه 3000 دينار، يعني نلحقوا ل 7000 دينار لو كان يكون الجواب صحيح، والجواب صحيح، برافو ما شاء الله. Mais t'avais un doute, toi. الله يبارك ما شاء الله، ثقافتكم العامة لاباس بها، ما عرفتوناش بنفسكم. مرحبا. Alors, أنا je suis sa tante, الله عمتها. يبارك. Iliane, mon fils. ما شاء الله. وانا اسمي عزيزه. الله يبارك. Et منا من عنابه انتوما؟ انا ouais, d'origine من عنابه, mais نسكن في باريس. Ah d'accord. جيت نشوف الوالده pour 3 jours seulement. D'accord. Ouais, voilà. Donc, Quelle chance. Voilà, جينا juste pour un week-end. Ah, c'est et, bien, ça fait plaisir. Au moins في طاكسي المذبوح كاين les immigrés, ما تقولولناش ما تجوش لباري. هيا في Alger ونجوزوا les immigrés. ما شاء الله، الله يبارك. انا عايشه هنا انا أيوة. Étudiante من قرايتي. Quelle spécialité? Traduction. ما شاء الله. Je ne sais pas s'il y aura des questions par rapport à ça, mais bon. ما شاء الله، 7000 دينار بحوزتكم حتى الآن، 7000 دينار. Et on passe à la quatrième question. Allez, c'est plus difficile, j'imagine. من هو المنتخب الأكثر فوزا بكأس أمم أوروبا؟ L'Espagne, j'ai un doute. Espagne ou. Non, Espagne. Pour moi, c'est Espagne. Espagne. Alors, en Europe, déjà, pour moi, il y a l'Espagne, il y a l'Italie. Portugal, un peu moins, je pense. En tout cas عندكم les jokers, تقدروا تستعملوا الهاتف ولا vous pouvez appeler quelqu'un يقدر يعاونكم, voilà. عندك تليفون عيطي له عيطوا راجلي, sinon هو. لا تعيطي راجلك, d'ailleurs قلتي لي يحب, c'est un fan de foot, donc sûrement يكون عنده la réponse. Ah oui. اي vas-y, علاش لا لا. Ah, sûr et certain. ماذا بينا، يلا. مالك عنده la réponse. Vas-y. Ah, c'est ça. Donc c'est une question على 3000 دينار، نجيبوها صحيحه نطلعوا 10000 دينار، 1 مليون 50 euros. Attends, on réfléchit toute seule, comme des grandes. Ah, c'est نجربوا وحدنا. صح. صح. Donc, Espagne, c'est sûr, elle est dedans. Maman, Pour moi. Sûr. Je veux dire quelque chose, Oui. peut-être, le petit. je veux dire quoi, là? En fait, quel est le pays qui a gagné le plus la Coupe d'Europe, en fait? Donc, il y a l'Espagne, peut-être l'Italie. Bah, moi, je regarde le foot, je joue du foot. Alors, tu Moi, pensais. moi j'ai trois joueurs à dire. Attends, d'abord, il faut qu'on réfléchisse à quelle équipe. On part sur هاي l'Italie. اعطيوني une réponse. Allez, Espagne et Italie. Espagne, Italie. Dernier mot. Alors, vas-y, toi. Dernier mot. Tu crois qu'on va gagner, là? Ah, Oh là. eh, t'as dit. C'était une question facile, malheureusement, c'est une mauvaise réponse. Ah. Il y a la moitié, كان عندكم نصف الجواب صحيح. L'Espagne, elle est dedans. Et l'Allemagne. Ah ouais. وراهم C'est pas grave. 3 fois 3 fois فازوا بكاس اوروبا اليوم. Voilà. Allez, je me تعجبش. L'Italie en deuxième position. T'as dit une Elle a réponse. gagné la Coupe d'Europe deux fois. D'accord. C'est pas grave. Parce qu'on Bon. sait jamais si. Mais le problème, c'est qu'on n'a pas le droit à l'erreur une deuxième fois. Ok. D'accord. On a le droit de passer la question. D'accord. السؤال الخامس، سؤال في الدين. ما هو الدعاء الذي أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم زوجته عائشة رضي الله عنها في ليلة القدر؟ ليلة القدر. هي قالت له: يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر، ما أقول فيها؟ Donc elle lui a posé la question, قالت له كون نعرف وقتاش ليلة القدر، وش من الدعاء اللي توصيني به اللي نقول؟ Après النبي صلى الله عليه وسلم جاوبها، قالها: قولي كذا وكذا. Donc عندكم les jokers، انا نعاود نقول لكم, je sais pas, شوفوا une personne اللي تقدر تساعدكم ربما في الجواب. Vas-y. Hein? On passe la question, sinon. Ouais, on passe la question. On passe la question et on perd encore. Vas-y. عندكم trois jokers, le problème, c'est ça, donc utilisez, vaut mieux. On n'aime pas être aidé, on veut répondre nous-mêmes. Bah, vas-y, appelle alors. Vas-y. Allô? Allô, oui, Doha. Ça Vous êtes en train de participer dans une émission de jeu Oui. et vous allez gagner de l'argent. عندي لك une question. Ah ouais. دعاء Ça va, non? اللي أوصى به الرسول عليه الصلاة والسلام زوجته عائشة في ليلة القدر. الدعاء تسمعي فيها؟ Oui, كاين دعاء أوصى به الرسول عليه الصلاة والسلام زوجته عائشة في ليلة القدر. Est-ce que تعرفي؟ 20 secondes encore. Ah ouais, c'est ça, je savais pas. احلل عقدة من لساني يفقه قولي. C'est celui-là. Oui. Ouais. Ah, je savais pas que c'était ça. Merci Doua. أنا je dirais الثاني. Deuxième. Donc شكون قال لك؟ دعاء قالت لك هكذا, c'est ça? Donc ما كانتش متاكده من la réponse, c'est ça? عطات لك deux ولا؟ عطاتني أنا choisi. La deuxième. La deuxième, c'est? اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة هي ليلة القدر ما أقول فيها؟ النبي صلى الله عليه وسلم وش قال لها؟ وش رد عليها؟ قالها اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Bonne réponse, bravo, ما شاء الله. Merci. Excellent. Pas grave. Merci دعاء. Donc هي اللي عطات لك la réponse ودينا grâce à sa réponse 4000 dinars supplémentaires, 11000 دينار. سؤال السادس والاخير اللي عليه 6000 دينار، كون نجيبوه صحيح نطلعوا ل 17000 دينار. Et la réponse. C'est bon. C'est toi qui dis. D'accord. ما هي عاصمة غواتيمالا؟ أنا واحد برك لازم نهبط نسقسي. Voilà. Là, on peut. Ah, il faut qu'on descende. Un seul appel برك، عندكم le droit المكالمة وحيدة. واش رايكم؟ تسقسيو؟ D'accord. Même pour prendre un joker, hein. خمو بزاف، مش حابين، pourtant les jokers باش يعاونوكم. Donc Vas-y, regarde les filles là. Peut-être elles vont. Je vais me garer quelque part. Allez, je vais me garer juste là. Il y a une dame aussi لهنا. Allez, prends le micro. Donc vas-y. عندك une minute ولقينا la bonne réponse. Vas-y. Une minute. Ouais. سقسي زوج ثلاثة rapidement, maximum. Même يعطوك une réponse زيد يحوسي une deuxième. هاي top. تسقسي la dame. Attends, attends. تسقسي monsieur. السلام عليكم. سلام. معليش نسقسي question. تفضلوا، مرحبا بكم. وش هي عاصمة غواتيمالا؟ عاصمة غواتيمالا؟ Oui. عاصمة غواتيمالا. Aucune idée. Merci. Hein. السلام عليكم. وعليكم باش نسقسيكم السلام. Question. تفضلي يا اختي. وش هي عاصمة غواتيمالا؟ والله ما نعرف اختي. السلام عليكم. باش نسقسيكم question. وش هي عاصمة غواتيمالا؟ نعم. عاصمة غواتيمالا. Guatemala. Oui. Aucune idée. D'accord, merci. السلام عليكم. باش نسقسي question. وش هي عاصمة غواتيمالا؟ ما تعرفهاش. ما نعرفهاش. Ok, merci. السلام عليكم. باش نسقسيك. وش هي عاصمة غواتيمالا؟ غواتيمالا. Merci. عرفت لي. D'accord, merci. عايش. Alors? Malheureusement. ما عطاولكش une réponse والو، ما عطاولك والو, rien du tout, un indice والو. Bah, il faut Qu'est-ce qu'on fait? عندنا un Oui. deuxième joker. Allez. Deuxième joker, c'est quoi? Ah, on prend. D'accord. Oui, je peux m'arrêter une deuxième fois. نقدر نتوقف مره ثانيه وتزيدوا تسقسوا في منطقه ثانيه، لكن هذه المره الا عطاو لكم la bonne réponse, on partage avec les 6000 dinars. Voilà, on partage les 6000 dinars و les 11000 toujours راهم عندكم. Je préfère نزيدو نشوفو un joker. Non, allez, on valide. Non, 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 je préfère On نشوف. valide la réponse. Je pense que c'est On ça. valide. Je vois pas autre chose. Bon, y a pas de risque en tout cas. 11000 دينار ربحناها. Allez, Le risque, c'est c'est Guatemala, uniquement, en c'est les fait. 6000 dinars اللي Ouais, يروحوا. c'est Guatemala. ما هي عاصمة غواتيمالا؟ La réponse, c'est? Oui, Guatemala. Dernier mot? Oui. أنا je dirais pas نزيدو نشوفو un joker. S'il te plaît, dis-moi c'est la bonne. C'est bon, راهي قالت dernier mot, donc on n'a plus le droit de joker. Allez. خدينا la réponse ديالها اللي كانت غواتيمالا، والجواب للاسف كان غواتيمالا. C'est la bonne réponse, bravo. ما شاء الله. Parce qu'en fait, جواب صحيح، excellente réponse. يلا، on va s'arrêter لهنا. Merci beaucoup. Vous donnez la somme. Oui, et vous avez gagné. Il faut couper la. Voilà l'argent, il est là. Bah oui, on a gagné tout ça. Merci beaucoup, c'était très sympa, franchement. 4, 5, 6, 7, 8, 9, Oui, 10, il a gagné un bon 11, moment. 13, Ouais. 16, 17. Voilà, 17,000 دينار فزتوا معها اليوم معنا في طاكسي المربوح. نقول لكم مبروك عليكم. شكون يديهم؟ Allez, Le petit. Iliane. Iliane. طلع bravo champion. ما شاء الله. تفضلوا معايا امام الكاميرا، نقولوا كلمه للمشاهدين. يلا، ما شاء الله، الله يبارك، عائله داروا لنا une belle ambiance لداخل. D'ailleurs الاخت هذه راهي مغتربه في باريس، جات تتجوز هنا quelques jours في الجزائر في عنابه. Le petit، ما شاء الله، bravo. C'est toi qui as répondu sur toutes les questions. شكرا شكرا. شكرا. قول لهم صحة رمضانكم، صحة فطوركم. صحة رمضانكم. سنترون. Et donc واش رايكم؟ Bien. Ah bah merci beaucoup, c'est très intéressant. On s'est bien amusé, c'était sympa, on a bien rigolé. En tout cas, merci beaucoup. صحة رمضانكم et puis bonne continuation. Voilà. Enfin, merci, شكرا، ولا عقبنا un très bon moment. Enfin, نقولوا صحة رمضانكم و voilà, merci. Donc فرحانين ب la petite somme هذه؟ Oui. ديروا بها؟ Bah je sais pas, mais peut-être Oui. Un cadeau pour Mimi. on achète un petit cadeau pour Mimi. Un cadeau pour maman. Oui. Bien sûr، قلب اللوز، شاميه هذا. D'ailleurs, ça se prépare, les gâteaux تاع العيد dans quelques jours. Ah oui, c'est une bonne idée. Bah, je vais prendre une boîte de gâteaux Benoît pour les emmener à Paris. Voilà. يعطيكم الصحة، merci beaucoup والف مبروك عليكم. نزيدكم برك une petite chose. De rien, petit. Aïe, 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 aïe. Aïe, du jus offert par Rami. Merci. و pour le petit aussi, je vais lui donner une petite boîte. Et voilà, deux pour toi. Merci. De rien, petit. أي، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، merci beaucoup. ما شاء الله، الله يبارك، عائلة كانت في القمة، قدرت تربح معنا مبلغ 17,000 دينار بفضل ثقافتها العامة. Rien à dire، ما شاء الله. Ils ont trouvé pratiquement كامل الأسئلة، غير وحدة اللي راحت لهم، وهكذا كانت عندهم la moitié de la réponse. نقول لكم صحة فطوركم، صحة شربتكم.